payment apot. Ahithi athengno along kopi aphuthak si nangtum kachesong aphan paklare ma? Dak Sangti Hidi along nini apharman dak sit-in demonstration mate totpong pen kachesong amei padoponlo. Si labangso kachesong amei ke pas kangkang lo PGR, VGR along along pen aron de pen kedo 10,000 keche kedo teman pale nangji ko halaso kachesong laso angthun si non pon ta vanbomlo. Angthun kevan nangkok athe ke lake chini pen. Thangthang achiklo halabangso arni kachechak PGR along le along pen keche kedo pale ko halaso alam chak. Pini arni anta lo along tok vokchot. Seta halabangso a PGR along le along ke pini jok seta krep kelang. Lapen hadak beha bepar keklem atum aphan ta tharli puta theklongle nang. Sai katiki tonkoklo puta theklongle nang. Eviction keklemji aphan angring asimsa masi thangta theklongle pin nang. Si non hadak theklong ma parlin lo eviction keklem abang ati alam lo. Council pen haladak PGR alongle pu halaso tar pangthek, halaso banner ketardam, halaso banner masi bang tin tin pen. Lasi hadak kacheman bang parlin. Karbi Anglong Autonomous Council pensi eviction keklem dam nang, ketharli dam nang. Hadak kacheman abang ke hala aron ri pen kedo atum si council pen ke-edam anu jok si bang pakrep rong lo, bang si eviction bang nangklem thu rong. Halason si cheman thu det. Lasi mo pen chipu bomlo ilitum ta. Council kachari atum ta alanglitum methang aman apeng a self respect anta chelangle det. Alanglitum kesom bek anu jok krep hit anta alanglitum pini arni anta hang abirta ta chen. Jo lapuson si mandetlo. Lasi nelitum kipuji abang lahelo. Labangso alongle along eviction klemkle tik abang ke nelitum kachesong ke lake ponbom ke. Lapen pini labangso achatai pensi High Power Committee along kedo song atum aphan nelitum arjulo. Nanglitum komantu anlo laso High Power Committee along kedo. Ni ko-anlo dodun lang ke. La pining aningkan plenglim eviction klemkle det nanglitum dodun bom lang. Lapulo ma. Matangte aningkan ningkan ne klemkle det seta nelitum ke daksi dobompo pu tong kemathalo ma. Ma kopilo kematha chudo nang ke. Halaso alam ma rat aphan ke tardak ke chethan nai. Lapen hadak eviction keklemji asimsap thang angring ta theklongle lang, lapen aning ta hanghe pusi non mati pu nangkokpo. Aning kehanghe apot ke lahelo. Hengrak un-e lobong pano chot non ketheklong abang ke. Hadak pen eviction klempo pulo tangte non kechengsi abang ke beha bepar ke ington nangpo. Lake klardaklo, lapen hadak sai katiki ta ington nangpo. Athe alanglitum methang masi dak pen thurnon pu a-notice pi-etlo. Te a-notice pi-etlo pulo tangte kopisi dak beha bepar klem bom lang. Dak pen thur nangpo pulo tangte kopisi dak sai katiki bom lang. Kopi akenanglo do lang ke. Hala ke arjumeme alamlo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council pen lason apor kenam abidi klemchot, a delaying tactic pu laso abang klemchot. Klempo ke chingvai bomlo ke pu halaso abang rat aphan ke video abang ke labang ke dun nanglo video abang ke. Kanghong nang an hong-etlo. Son nang kanghong dorlo. Son non ke klem nangpo apor non ke. Lasi netum dak pini Sangti Hidi dolo lapen along kaprek kaprek netum damji, lasi along along damji lapen lapu chetanglo pulo tangte netum dak Diphu rongsopi along sitame armu checheng pen doponji lapen suluk sodak atomon ta mo japdet tahai. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen angkin site kipit pulo tangte. Lapen penap la nini apharman abang ta puthot ilitum labangso aphrang pen kanang kachesong ma labangso angthun. Volongkom Aji along dolo, Dongmukak along dolo, Dongkamukam along dolo, Jirikindeng along dolo, Vothatlangso lo, prekjam achatai along, prekjam ahithi, prekjam ahavar along ilitum labangso kachesong padolo. Labangso kachesong jasemet ke lake taram bomlo, labang ke kacheter lapen kacheparju. Athe Karbi isi akhei along pen longle alam ke helo, kapadusi alam ke lo, longle alam ke pen helo pirthe alam kethenei. Longle alam ke pen jongsi pini Hemprek le hang ta longle si nangji, pini council le, Autonomous Council le do ta la ta longle ajoine pensi Autonomous Council kelong chot, pini Hemprek le nangji putame halabangso Hemprek ta itum longle along, longle amen pensi itum Hemprek ta kelongji apotsi, longle helo athepi padusi apotsi, pini Karbi atum cheparok athai ave, kacheparok athai ave abangke pini longle phelang border pen punoi, pirthe border alam ke pen dak methang longle along penang an adim along longle kacherai bor-idet. Departmental alongle an tame abang keche kebi aso cheraidetlo. Pini dak border along an ta abang keche kebi aso nangcherailo. Lapen anparta komane Karbi atum alongle, longle phelang dokok, longle patat dokok nang hadak ta abang keche kebi aso cherai bor-idetlo. Si amutpi abangke longle atum, longle amen pen ba longle alam ke akachesong, longle alam ke akarjap, halabangso akachesong si jasemet pen non arjaplo si. Kedamtang nelitum chiklo jon throksi nerkep pen nangchesong bom PGR VGR alam ke non ada chunchedetlo, non ada keklem kleji si kethai ronglo. Non abangke chekoi seroi lok si puthu. Non abang mentune puthupo ai hadak ke abang suri kre-isi alongle pen ke suri kethom si abang ke keche atum cheraidet. Suri nerkep sirkep bak alongle ke kejoi ke hala ne padonang pu CEM na kehai Tuliram Ronghang ningje ronglo. Mentune ningjepo CEM Tuliram Ronghang kehai abang ta neli ke, neli mehang ta thekthelang labangso keche kebi aso atum ladak nangkevang chinghon ke pu. Alangli amehang thek ma thekthe ma pule itum kirju kipu kali. Ilitum ke alangli ke inut council along kachari abangphu ahem aripo kachekrong abanglo pulotangte alangli amehang theknoi thekthenoi, non alangli ahemtun along kopima kesung, halabangso kesung kapajokji abanglo abangphu. Lapen alangli halabangso arpu keklem nangji lapen karjap un karchak un abangphu si pini alangli anghoi along ta ke hadak kangni un. Ne mehang thekthelang pu pensi alangli chepakoi seroi pensi labo kaparting loi pulotangte lapen klem un-elo pulotangte alangli arpu along abang ta dothu thedanoi kali pulotangte. Alangli CEM arpu along sun thuthu koi, komane keklem thek abang arpu abang pacherai thu pen kalite eviction ma paklem nang. Athe non lang nang pulotangte Karbi atum non ke PGR VGR lake amen si PGR VGR achot. Labangso PGR VGR ke lake Karbi atum aman apeng, Karbi atum ardi, Karbi atum aharchi, Karbi atum isi arahi alam si vangjui non labangso kachesong. Lasi Karbi atum erset prungset atok ano Karbi pu atum an abangke hahut isi Thangthang achiklo niphai krepho pen ingkoi arni atok ano kachesong thurpak erset prungset kachesong pen Karbi Anglong Autonomous Council atum halabangso arni alam kerai eviction klempo pu alam pen ke er Karbi atum mekri meklang aning arong GGP Karbi hai-elo pusi pulo. Tame non ma Karbi kehai kali, Karbi kerem atovar abangsi non damrong. Karbi nangparem, komatlo nangparem ke anut kaprek kali, akehai Tuliram Ronghang pen akehai Amarsing Tisso, jasemet pet Team Karbi Anglong atum si Karbi aphan kaparem abidi si keklem. Lasi High Court along non case chedan bom pusi pu. Hala High Court along ta jongsi case remhok pulote lake case kerem nangji alam ta kali. Lasi remhok pulote lake Karbi si kerem, Tuliram Ronghang si kerem, Amarsing Tisso kehai angton pen Team Karbi Anglong si kerem laphi. Laso case jongsi remhok pulote lake kacheparem bor-i pusi nelitum hok nangkok-i. Lapen Karbi Anglong arat ta labang chini pame nangji, labangso case ke kerem bor-i. Lapen anparta hala High Court along case chedan bom pusitame non jasemet amo Ingti Sangho kipu ason thaksi hadak trading license pusi than bom. Pini illegal encroachers lapen alanglitum jongsi eviction notice pi-et aphi do pune lake aron ri pensi hadak kedolo pu kapangdaklo officially si. Council pen apangdaklo pulotangte pini haladak aron ri pen alongle phelang kedo atum pini pi pusi voter list along amen dobomlang. Pini haladak trading license kosonsi dobomlang. Pini hadak longle phelang dak sai kachuti kevar sai pi pusi pibomlang. Lasi amutpi abangke Karbi court pen bate labangso eviction klem un-e aphrang dak council pen keklem un ajakong penang do, dak halabang ta non ana keklem kle, keklem ason theklongledet pensi amethang no rat chari ale abangsi chepatherong. Lasi labangso kachesong ke pini lapen penap arni asamsi jutpo dak Hanjanglangso biya dia ekta ladak la Sangti Hidi along tame labangso penap arni asamsi jutpo. Lasi lake rat aphan kacheter kacheparju Karbi.